Muoz doic cien hnamv, Lai Châu yietc norm bienh gaaix deic zingh dorng nongc kaav lorz gauv zoux butv zoih yiem ganh nyei deic-bung. Bangc zanv gorngv buonc ndau-ndoqv gan loz-hnoi gauv zoux nyanc, hnyangx-dong siou maiv duqv zorngc zaa camv wuov. Ih zanc yietc zungv mienh maanh zingh dorng gaamv zanv yienc jiex za'eix zoux nyanc, dorh gorngv norm mbouc zorng nziang benx gorngv norm mou hingh zoux nyanc jangx biouv, gapv buonc zoux jangx gan guoqv zaax nyei za'eix ceix liemh deic-bung siang nzengc nzueic. Naaiv hitv muoz muoz daaih lomh nzai jienv mangc fienx. Gaamv maiv duqv jomc ngorc, yietc laanh mienh janx-cinx yietc hnyouv nongc qaqv hnamv jienv zoux nyanc camv hnyangx jiex naaiv, nzangc cai wuh gorx yiem duoc sinx jaic siex nyei san suoc hoc laangz zungv nongc qaqv ei gan khoa học kỹ thuật bieqc mingh gaeng-zuangx uix yungz saeng-kuv, zoux duqv lauv sih longx yaauc, yangh naaic tengx duqv jaa-dingh yietc hnoi mbienc jienv faaux, maaih zinh uix yungz fu'jueiv doqc sou taux daauh taux lamz, gorx mbuo jaa-dingh nyei jauv zoux nyanc zoux hopv, se benx duqv yietc diuh jauv longx yaauc bun yietc zuangx mienh maanh yiem siex, yiem laangz zaangc hoqc gan caux jienv naaic, aengx zoux bun deic-bung mbienc faaux, gapv buonc zoux wuonv dangx gong ceix liepc deic-bung siang nzengc nzueic yiem siex nyei deix dauh. Cuotv seix 1930 hnyangx, yiem loz cin horc nquenc duoc sinx jaic siex nyei san suoc hoc laangz yangh faix wuov zanc, nzangc sai wuh gorx kuv oix zuqc ngorc jienv yiem lauv sih ga'naanh. Yiem 2015 hnyangx, gorx-jaa maaih jingx saengv tengx mienh maanh zuangx la'haux biouv, mangc buatc naaic se yietc diuh gaeng-zuangx wuonv dangx horpc deic-bung nyei ndau-touv lungh eix. Gorx mbuo jaa-dingh ziouc gaamv jienv laengz dorh la'haux bieqc zuangx, bangc se yietc laanh mienh janx-cinx youc diev duqv kouv, zungv hnangv janx mingh daaih gorngv huov jaa-dingh zuangx ndaangc wuov hoqc gan za'eix. Hnangv naaic, gorx mbuo nyei la'haux zuangx daaih cuotv duqv longx nzueic. Taux ih zanc daaih bangc jienv 1 hecta la'haux, hnangv hnyangx siou duqv camv nyei se maaic duqv 200 ziux zinh leiz. Bangc zuangx la'haux maaic, maaih buonv zinh daaih, gorx ziouc uix yungz tim saeng-kuv jai dungz. Ih zanc gorx mbuo maaih 200 lengh norm jaiv aapv, ziex ziepc dauh dungz caux sui ngongh, zong baengh yietc hnyangx siou nzuonx 100 lengh ziux zinh. Yie mbuo nyei jaa-dingh ndaangc naaiv ong maac gux mbuo biaux deic-bung jaa-dingh lauv sih ga'naanh camv hnyangx naaiv, duqv gorx-jaa tengx la'haux yaang daaih zuangx, aengx uix yungz tim jai aapv, zuangx mbiauh cuqv, zuangx ga'maeqc. Bangc naaic zungv siou duqv zinh hueiv nzuonx. Ih zanc maaih zinh uix yungz fu'jueiv doqc sou taux daauh taux lamz. Bangc yietc hnyouv nongc qaqv lorz jauv zoux nyanc zoux hopv ceix liepc jaa-dingh hongh fuqv, wuh gorx haaix zanc zungv duqv đảng bộ, siec nyei ủy ban nhân dân ceng caux gong laengz se yietc laanh nongc cunv mienh liouc yietc norm fangx nzueic mingh ndaangc zoux nyanc zoux hopv yiem deic-bung. Gorx nyei buonv-sin haaix zanc zungv sienx gaanv dangv nyei za'eix, zoux longx gan gorx-jaa nyei leiz, maiv zeiz kungx zoux nyanc zoux hopv liouc, wuh gorx horc aengx lauv sih duqv qaqv doix taux ceix liepc deic-bung siang nzengc nzueic. Caux jienv naaic aengx nongc qaqv njaaux za'eix zoux nyanc bun muoz-doic bungx-youz yiem laangz zaangc. Bangc naaic gorx haaix zanc zungv duqv mienh maanh hnamv, mienh maanh sienx. Yiem San Suoc Hoc Laangz se maaih nzangc zaaix wuh gorx nyei jaa-dingh zoux nyanc lauv sih ziangh biouv bangc zuangx la'haux caux zuangx saa nyen. Gorngv taux zoux nyanc zoux hopv nor se gorx nyei jaa-dingh zungv mbienc jiex yiem norm laangz. Wangc zaaix wuh gorx nyei jaa-dingh camv hnyangx naaiv zungv nongc qaqv zoux nyanc zoux hopv, dongh naaic camv buonc se zoux nông nghiệp nyei gong, uix yungz caux zuangx la'haux biouv. Hnyangx-dong zungv zanv duqv zinh camv nongc. Doix taux zoux nông nghiệp se gorx mbuo zuangx ga'maeqc lauv sih camv. Gorx nyei jaa-dingh duqv hội nông dân siec ceng yietc huov nongc cunv mienh zoux nyanc zoux hopv liouc yiem siec. Liz Aa Sai Ong zoux bí thư chi bộ caux laangh ziouv yiem Cing Suiv Horc Siec nyei Yienh Tangh laangz zungv se yietc laanh mienh zoux nyanc zoux hopv liouc yiem laangz zaangc. Ong nyei buonv-sin zungv se lauv sih nongc qaqv cuotv hnyouv zoux nzoih laangz zaangc nyei gong, se yietc laanh đảng viên wuonv dangx duqv mienh maanh oix, mienh maanh hnamv. Cuotv seix 1932 hnyangx, yiem yietc huov fingx Tanh Zeiv nyei jaa-dingh, yiem loz Napc Sai Siex nyei Yienh Tangh laangz, ih zanc yiem Cing Suiv Horc Siex yangh wuov zanc, sai-gorx kuv zuqc doh naanc jomc kouv weic jaa-dingh maaih muoz-doic camv. Doqc ziangx cấp 2 weic jaa-dingh maiv maaih zinh hueiv bun gorx mingh doqc sou tim nzuonx yietc norm ziangh hoc, gorx ziouc tov mingh zoux buoz-dueiz nyei gong. Yangh zoux ziangx nzuonx daaih, gorx zoqc nongc auv ceix liepc jaa-dingh mangc buatc jaa-dingh maaih camv mbouh zorngv guangc huaangv fai ndau gaeqv, zuangx mv benx haaix nyungc. Yiem 2016 hnyangx wuov, gorx zoqc yietc hnyouv siang-koi ndau-ndoqv yangh naaic dorh houc dapc tei bieqc zuangx caux zuangx ziepc biouv. Yiem 2022 hnyangx gorx aengx zuangx tim suaih, taux 2023 hnyangx aengx zuangx tim houc. Mangc buatc mienh maanh yiem siec yiem laangz zaangc zoux cuotv zorng-jaav camv, mv gunv maiv gaengh maaic duqv cuotv, gorx zoqc gaamv jienv gamv gorqv za'eix mienh yiem wuov ndiev deic-bung laengz tengx mienh maanh siou maaiz zorng-jaav gan hei horngc nyei jaax-zinh. Taux ih zanc daaih bangc jienv 10 hecta ziepc biouv, 2 hecta houc dapc tei, 1500 hecta yungh mienv houc caux jienv tengx mienh maanh siou maaiz zorng-jaav. Hnangv naaic hnyangx-dong zorqv liuz buonv zinh zungv siou nzuonx zinh leiz 700 taux 800 ziux zinh. Bản thân tôi là bí thư chi bộ, trưởng bản ấy, tôi luôn luôn là Nyei buonv-sin se zoux bí thư chi bộ laangh ziouv. Hnangv naaic haaix zanc yie zungv mingh ndaangc jiex zoux nzoih meix nyungc gong. Da'yietv se nyei jaa-dingh maaih ndau-ndoqv oix zunh mbuox duqv mienh maanh muangx se da'yietv oix zuqc nongc qaqv zoux nyanc zoux taux duqv daaih bun mienh maanh hoqc gan. Bản thân tôi luôn phải đi đầu. Mangc buatc gaengh zuangx tengx sai-gorx nyei jaa-dingh siou duqv zinh hueiv camv faaux, camv huov jaa-dingh yiem laangz zaangc zungv gan jienv gorx nyei za'eix zuangx ziepc biouv, zuangx houc dapc tei, zuangx yungh mienv houc. Bangc naaic taux ih zanc daaih yienh tangh laangz nyei mienh maanh zoux nyanc zungv siou duqv zinh hueiv camv faaux, zeih dangx jomc ngorc, bangc hoqc gan sai-gorx nyei za'eix zoux nyanc. Liuz aa sai-gorx, bí thư chi bộ laangh ziouv zungv zoux duqv daaih bun mienh maanh yiem laangz zaangc hoqc gan, hoqc jienv gorx nyei za'eix zoux nyanc, zeih dangx jomc ngorc, yietc norm fangx nzueic bun mienh maanh yiem laangz zaangc hoqc gan. Yietc laanh laangh ziouv sai-gorx zungv lauv sic duqv qaqv zunh mbuox njaaux jienv mienh maanh yiem laangz zaangc zuangx caux goux mangc gaengh zuangx zengc daaih nyei. Gorx horc aengx cuotv qaqv zoux nzoih nzengc meix nyungc gong duqv đảng ủy, ủy ban nhân dân yiem cing suiv horh siec ziu bun doix taux zoux zunh dangv gorx-jaa nyei chính sách leiz-latc bun mienh maanh muangx. Bangc naaic haaix zanc zungv duqv đảng ủy, ủy ban nhân dân, gorqv phòng ban chuyên môn zipv laengz caux ceng camv diuh. Đảng viên, bí thư chi bộ. Liuz aa sai-gorx, bí thư chi bộ laangh ziouv yiem yienh tangh laangz se yietc laanh mienh lauv sic longx liouc mingh ndaangc jiex lorz jauv zoux butv zoih yiem laangz zaangc yangh zuangx ziepc biouv, zuangx houc dapc tei, zuangx yungh mienv houc, taux tengx mienh maanh maaiz zorng-jaav. Bangc naaic zong baengh yietc hnyangx zungv siou nzuonx yangh 700 taux 800 ziux zinh leiz. Jiex liuz buo hnyangx duqv gaav quỹ hỗ trợ nông dân nyei buonv zinh, yangh biei dauh yangh ngongh buonv njiec dorn taux ih zanc daaih zungv fatv hnyangx faaux juqv dauh. Bangc gaav quỹ hỗ trợ nông dân nyei buonv zinh taux ih zanc jaa-dingh zungv mbienc camv. Gaav Vanv Tietv gorx yiem huo mbum siec nyei saan suiv laangz se dongh wuov yietc huov nongc cunv mienh zoux wuonv dangx jiex nongc cunv nyei gong ndaangc 10 hnyangx jiex mingh. Gorx gaav 50 ziux quỹ hỗ trợ nông dân nyei buonv zinh daaih maaiz biei dauh yangh ngongh nyeiz caux yietc dauh yangh ngongh gouv nzuonx daaih wuonx jienv uix yungz caux bungx saau miev nyanc bangc jienh goux mangc. Jiex liuz biaa hnyangx gorx nyei yauh ngongh zoqc fatv hnyangx faaux 20 dauh. Gorx kuv maaic yangh ngongh siou nzuonx 150 ziux zinh, gaux duqv jaauv zaeqv caux zoux duqv norm biauv hlo nzueic wuonv dangx. Taux 2024 hnyangx gorx aengx gaav tim 50 ziux zinh daaih koiv jangv dorngx uix yungz. Ih zanc gorx nyei yangh ngongh zungv fatv hnyangx faaux 30 dauh. Mv funx uix yungz yangh ngongh, Tietv gorx horc aengx bangc jienv ndau-deic yiem nitv biauv-hlen daaih uix mbiauz caux uix tim yungh. Yangh naaic zungv aengx siou duqv tim zinh nzuonx bangc maaih camv mouv zoux nyanc. Zong baengh yietc hnyangx gorx nyei jaa-dingh siou nzuonx 50 ziux zinh, gamv buonc dorh mienh seix mbienc faaux. Tôi cũng mạnh dạn vay vốn xong là đầu tư nuôi bò. Yie zungv gamv jienv gaav buonv zinh daaih uix yungz yangh ngongh ndaangc kungx maaih biei dauh yangh ngongh buonv hnangv. Jiex liuz 10 hnyangx yangh ngongh zungv fatv hnyangx faaux 45 dauh. Yangh ngongh caux jienv naaic gorx-jaa aengx tengx zinh zoux ngongh laanh bun yie mbuo. Yie mbuo zungv gaav da'nyeic nzunc hội nông dân nyei buonv zinh maaiz tim biaa dauh yangh ngongh buonv zorpc jienv. Taux naaiv daaih yie zungv maaih yangh ngongh caux zoux duqv biauv wuonv dangx yiem zungv jiex duqv jomc ngorc aqv. Con thì bây giờ là Tôi cũng bán đi làm nhà cửa. Gouv gorngv taux gorngv laanh houh saengv mienh zoux butv zoih yiem ganh nyei deic-bung, nongc cunv mienh yiem Lai Châu saengv zungv gaamv duqv gorngv gemh hnangv deix maiv zeiz se yietc norm deic-bung ganh naanh. Oix zuqc gorngv taux mbuo hiuv duqv bangc jienv ndau-ndoqv lungh eix zoux nyanc caux haih ei gan khoa học kỹ thuật bieqc mingh zoux, mou zoux nyanc ziangh biouv gapv jienv hợp tác xã maiv zeiz se kungx dorh gorngv laanh mienh nyei seix zeiv mbienc faaux hnangv, horc se beiv hnangv yietc norm forv zeih nor bun Lai Châu saengv koi cuotv jauv zoux nyanc butv zoih faaux.